Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng tơwa hăng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hrơi anai. Sĭt nik tơlơi anai biă mă mơguah anai ayŏng adơi ah, kâo khăp pap tơ ih yua dah mơi lu kơ tơlơi kŭn tăk bruă, ƀu hmâo mơlĭ tơlơi pơhing kơ tơlơi ană ƀôn sang ta mơguah mơ̆ng anăm mông ôh. Anŭn lĕ jing klah hrơi anai mơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh ră anai hăng tơlơi lu kơ tơlơi kơnap. Laih dơ̆ng hăng tơlơi dŏ ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi bruă Yuan iâu diễn biến hàng ngày kơ tơlơi truh ƀlă la wơ̆t phung roh kơ kaĭ mơ̆n. Yua anŭn chiến lược kơ arăng mă bruă ră anai tơlơi hơdră mơneč kơ tơlơi mă bruă ră anai anŭn añu ta dah ta hmâo sem dlăng. Hmâo sem ôh ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Ta rŭng, laih dơ̆ng ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀu hmâo tơlơi pô hlơi ôh kiăng djru kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê kơ tơlơi anih arăng iâu ƀing pul Yuan ñu iâu quan hệ Mỹ anŭn tơlơi lĩnh vực tương lai trong nước ngoài nước kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih ră anai rĭm čar mơnuih ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing ah ƀing ih sem dlăng, laih dơ̆ng mơi dŏ anih ta ƀôn kơbơi mơ̆ anih čar Thái Lan. Ba hyu pơđung asăp tơlơi yet lĕ, tar ƀar anih ta ƀar kwar brơi ih sem dlăng, laih ta pơñen kơ bruă chiến lược Yuan anai, laih chiến lược Mỹ hăng quan hệ. Ñu iâu lăm lơ 25 blan 1 thŭn 2024 anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi truh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng hăng phung djuai mơnuih ring gah, hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn ñu lĕ anai, một chiến lược ñu iâu trình hội thảo về quan hệ Mỹ, Việt, những lĩnh vực mà là hai nước có thể tăng cường trong thời gian tới được tổ chức tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế ở thủ đô Hoa Kỳ hôm ngày 23 tháng 1, với sự tham gia của các chuyên gia, đại diện chính quyền và đại diện ngoại giao và cả nước Việt Nam và Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh hăng tơlơi arăng prăp mĕt laih tơlơi ñu bruă bruă anai lĕ lu kơ pul mă mơ̆ng čar rơngiao truh anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi ngoại giao anai hiư̆m pă. Anŭn tơlơi ngoại giao ta ƀuh tơdah ta hmâo pơñen tơlơi ngoại giao, tơlơi ngoại giao kơ Yuan. Anŭn tơlơi ayŏng adơi ah. Samơ̆ anŭn ñu kơñăm kơ vấn đề nhân quyền, bản địa, tôn giáo, lu các thứ vân vân trong nội bộ arăng mă bruă ră anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, một trong những nội dung chính của buổi hội thảo tập trung vào các hợp tác giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong lĩnh vực đảm bảo an ninh và duy trì hòa bình, tự do hàng hải tại khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ih ƀuh yơh. Yua kơ thường thường hợp tác lĕ ñu ƀu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi an ninh. An ninh tức là hlâo tơm tih kơnuk kơna Yuan ñu dưm ta ñu lĕ ta mơnuih pirate khủng bố. Anŭn kơ lĕ yua kơ ñu mơdah kơ tơlơi kiăng chặt chẽ an ninh, an ninh lĕ mơ̆ng anŭn mơ̆ng tlŏng trong nước, laih tơ ngoài nước, laih trong ƀơi anih hợp tác ñu iâu Thái Bình Dương, tơlơi guai ia hăng Hoàng Sa và Trường Sa. Anŭn ñu pơƀut tơlơi anai anai ñu Việt Nam anai ñu ƀuh, ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu rŭng ai anai yơh. Ông Nguyễn Quốc Dũng, đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ nói, an ninh và quốc phòng là một trụ cột quan trọng trong với quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam với Hoa Kỳ. Tất nhiên, sự hợp tác này cũng dựa trên tầm nhìn, mối quan tâm và khả năng chúng tôi. Và tất nhiên, sự hợp tác này là nhằm mục đích mang lại hòa bình và sự đoàn kết trong khu vực. Anŭn tơlơi ñu ră kơ tơlơi ră tơlơi hăng tơlơi ta ƀuh đoàn kết trong khu vực hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn trong khu vực ñu kiăng arăng ngă kơ ñu đôč. Laih dơ̆ng ñu pô ñu ƀu ngă pơ ôh kơ bruă hăng tơlơi arăng kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Yua lŏm ta ta ƀuh ră anai mơnuih ta mơnuih. Mơnuih ta mơnuih ră anai kơnơ̆ng pơplư laih dơ̆ng ñu ngă. Anŭn arăng iâu pơƀut tơ ñu mơi brơi ih lăng tơlơi video mĭt wa hăng tơlơi yet lĕ anai. Ih ƀuh ƀing pul Yuan ñu anai. Security and defense is a very important pillar of our An ninh và quốc phòng là một trụ cột quan trọng trong mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam với Hoa Kỳ. Tất nhiên, sự hợp tác này cũng dựa trên tầm nhìn, mối quan tâm và khả năng của chúng tôi. Và tất nhiên, sự hợp tác này là nhằm mục đích mang lại hòa bình và sự đoàn kết trong khu vực. Bây giờ. Trong hợp tác an ninh nhằm duy trì hòa bình và ổn định tại khu vực theo nguyện vọng của cả đôi bên, các chuyên gia của Việt Nam tại buổi hội thảo đã đề cập đến việc Hoa Kỳ giúp Việt Nam phát triển một số công nghệ quốc phòng hiện nay, ví dụ như phát triển công nghệ máy bay không người lái. Ơ, ƀuh mơ̆? Anŭn anai mơ̆ng hlâo dih ta ƀuh Quốc hội laih dơ̆ng hăng hợp tác Việt Nam anai lu laih kơ tơlơi lĕ Mi djru ñu máy bay không người lái. Laih dơ̆ng kiăng thăm dò vùng biển Hoàng Hải. Yua hơget lĕ ƀu hmâo ôh mơ̆ng hlâo truh anai kơ ƀuăn nanao. Chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo ngă ôh kơ tơlơi phiăn arăng brơi, arăng kơnơ̆ng hứa lưng chừng hơtai ñu đôč. Tui ih thâo laih, Tổng thống Joe Biden ñu trŭn ƀơi Hà Nội lăm blan tơpăn hlâo dih. Hiư̆m pă ñu hứa ƀuăn krong hợp tác chiến lược, nâng cấp chiến lược kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, tơlơi deh dâo, laih dơ̆ng tơlơi prăk anŭn 11 tỷ đô la. Hiư̆m pă ta ƀuh Cộng sản ñu ñŭn mơ̆? Ñu hmâo ñŭn, thậm chí mơ̆n ñu soh tơlơi phiăn tự do thông tin, tự do báo chí. Laih thậm chí ñu thăm dò mŭt amăng máy móc arăng dơ̆ng, can thiệp kơ bruă về vấn đề kơ nhân quyền. Anŭn jing abih bang ñu tŏ Tổng thống Joe Biden trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo kết quả lợi sa mơta lơkơt, jing ñu thất bại kơ tơlơi anai. Anŭn anai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu nao iâu ñu, ñu nao iâu kơ arăng laih pơƀut nao ƀơi tơpul ƀôn gum mă bruă laih kơsem dlăng, kiăng arăng djru tơ ñu Hoàng Sa Trường Sa. Bảo vệ ñu iâu biển, luật biển, laih dơ̆ng hăng kiăng bảo vệ an ninh, kiăng chặt chẽ amăng trong nước, ngoài nước, laih dơ̆ng amăng trong iâu trong biển, kơ tơlơi đuaĭ nao rai, kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu. Anŭn ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă ñu, ñu gleh yơh, kơ tơlơi hơdip ñu, kơ tơlơi ñu ƀuăn krong ƀu hmâo sĭt tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu hiăp. Lĕ arăng tơ ñu, lĕ arăng ƀu thực hiện kơ bruă kơ ñu. Kiăng tŭ jum anŭn, ñu yua dah ñu kơnơ̆ng ñu ƀu tŭ ư ôh kơ bruă arăng, dah kiăng ñu ngă. Anai sem dlăng tơlơi yit lĕ anai biă, hăng tơlơi anih Biển Đông. Hay một số công nghệ do thám đáy biển. Bởi hiện tại thì những tranh chấp tại Biển Đông hiện nay không chỉ đơn thuần là việc tranh chấp chủ quyền những quần đảo hiện có, mà vấn đề còn phức tạp hơn rất nhiều. Bây giờ. Tôi không nói tới những vấn đề xảy ra trên mặt biển, bởi đây là điều rất dễ nhận thấy, mà tôi muốn nói những vấn đề liên quan tới không phận, những gì đang xảy ra phía bên dưới đáy biển thuộc chủ quyền của Việt Nam. Có rất nhiều hoạt động đang diễn ra mà chúng tôi không được biết. Có nhiều vấn đề có thể là quá muộn khi chúng tôi nhận thức được. Tôi lấy ví dụ, hiện dưới đáy biển Việt Nam có hệ thống cáp Internet, nhưng chỉ trong năm ngoái thôi đã có rất nhiều tàu khảo sát đáy biển nước ngoài đã hoạt động trong vùng biển này. Ơ ƀuh. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀuh lu kơ pul ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi ƀuh pơrơngiao kơnơ̆ng mă tur ia ta hmâo mơ̆ ñu iâu tàu khảo sát nước ngoài. Nước ngoài lĕ chính là kơ Trung Quốc. Anŭn rĭm ñu lên án ƀôdah ñu mơdah, ñu mơdăp pih kơ tàu nước ngoài, thậm chí lĕ tàu lă yơh kơ tŭl ană ƀôn sang, phung djuai ñu mă akan. Lĕ lu mơta tơlơi truh ƀơi lŏn ala tơ ñu, laih dơ̆ng hăng mơnuih ƀơi anih kua ia kơ tơlơi Trung Quốc kơ ñu. Samơ̆ tơlơi tui ta ƀuh Trung Quốc lĕ cộng sản lĕ ñu ƀu dưi lên tiếng, lên án sa mơta lĕ ôh kơnơ̆ng hơnai lĕ jing anih čar tơngao. Yua pơƀut ñu kơnơ̆ng lên tiếng amăng tơlơi điện thoại, ƀôdah amăng mạng xã hội, ƀôdah hăng tơlơi gửi thư kơ arăng đôč. Samơ̆ ñu ƀu hmâo lên tiếng mạnh mẽ ôh trước mặt ñu iâu ƀing tơpul Trung Quốc đại diện tơ ñu, tui hăng sĕ hăng Tập Cận Bình. Hăng tháng ƀôdah hăng năm ñu trŭn dự hội thảo hăng tơlơi črông sai bruă ñu ƀu pơdah ôh. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp pơrơngiao đôč, nói sau lưng đôč Yuan pia. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi kơsem dlăng ƀing Yuan anai ñu ƀu thâo năng kơ ngă ôh yua anŭn ah. Mông anai Jrai New Free kiăng mơčih tơlơi yet lĕ ih hmư̆ laih kơ tơlơi tŭm tlŭm ih tơlơi čun. Ruă ruê ană ƀôn sang kơsem dlăng kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ƀing Yuan anai hăng khač. Laih dơ̆ng Yuan anai hăng tơlơi pul mă bruă ƀôn gum čar tơngao. Arăng djru mă tơ ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ƀuăn krong arăng kơ̆t arăng djru kơ ñu. Tui ta ƀuh ñu hlâo ñu thất bại laih. Tơm puh tơpar, S16 arăng djru tơ ñu. Ƀu hmâo thành công ôh. Laih dơ̆ng prăk 1 tỷ đô la. 11 tỷ đô la arăng kiăng djru ñu kăn ƀuh. Yua hơget? Abih bang bruă ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi arăng. Lăm Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anih Hà Nội kơ tơlơi dự thảo anai, kơ tơlơi họp, kơ tơlơi ruă ruai kiăng nâng cấp chiến lược, kơ tơlơi kinh tế, laih dơ̆ng thương mại anai. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi ñu ƀlŏr kơ arăng, arăng ƀu ngă kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa, yua ƀôn sang anih ta jĕ, tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng anih čar Thái Lan. Ba hyu tat ƀar anih ta ƀă plơi ta kơ ih sem lăng, kah phu pha lu mơnuih thâo. Anai ai ñu ƀu ih lăng kơ pơtŭm nŭm ta kơ ih bình luận pơgŭ, laih dơ̆ng kah pha lu mơnuih pơthâo kơ tơlơi yet lĕ anai, brơi mơi ruă ruai krăp, brơi mông kơ ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀar anih ta ƀă plơi.